La caja, siempre la caja. Así que nada, votad una de las dos en los comentarios, decidme qué queréis para la próxima guía. Hola a todos, chavales, soy Alex11 y estoy aquí por fin con la caja. Aquí tenéis la caja. Que no, es coña, vamos con los helicópteros. En primer lugar tenemos el Apache en los Estados Unidos, helicóptero ligero. Como veis, un helicóptero bastante ágil, muy fácil de manejar. En el Bad Company 2 encontraremos dos tipos de helicópteros. Están los ligeros de ataque, en el que se encuentran el Apache en el bando de los Estados Unidos, y también se encuentran los de transporte, que analizaré más adelante. Bueno, como veis, el Apache podemos pilotarlo en la cabina de piloto y dispondremos de misiles, ¿vale? Que lanzaremos con el botón L1. El R1 no dispararemos a no ser que tengamos la especialidad de arma alternativa, al cual lanzaremos un misil teledirigido. Y luego como copiloto tendremos un artillero que disparará ráfagas de 3 balas, que ahora lo veréis en un clip más adelante. Y la verdad es que es un helicóptero bastante bueno. Como digo, en el bando de los Estados Unidos podemos encontrarlo en mapas como Puerto Valdez, en Atacama, Metal Pesado, que es el que estáis viendo ahora mismo. Creo que también está en Oasis y algunos más. Y bueno, aquí consigo cargarme el helicóptero, como veis. No soy muy bueno, quiero decir que estoy dando consejos sin ser tampoco nada del otro mundo. Y bueno, aquí veis el artillero. Iremos con esta cámara, aunque bueno, decirlo para todos los helicópteros, si pulsamos la flecha hacia arriba podremos verlo en tercera persona. Aunque bueno, para el artillero la verdad es que no es muy útil utilizarlo en tercera persona, y sí utilizarlo en primera, como veis. Bueno, aquí consigo cargarme el helicóptero y vamos al siguiente tipo de helicóptero. En el bando de los Estados Unidos tenemos el Havoc, exactamente las mismas propiedades que tiene el Apache. Como veis, de piloto podemos lanzar misiles con el L1, como no. Y también podremos lanzar cohetes teledirigidos con el R1 si disponemos de la especialización arma alternativa. También tenemos un copiloto de artillero que lanzará ráfagas de 3, y que ahora más adelante veréis la cámara del artillero. Lo bueno de estos helicópteros, los ligeros, es que son muy rápidos y podremos hacer spawn trapping fácilmente, como si habéis visto seguramente alguna vez a algún nivel 50 utilizando un helicóptero dando vueltas a la vez que va esquivando los misiles, dando las vueltas en un solo punto sobre un mismo eje. Eso es un truco bastante avanzado para hacer con los helicópteros, que yo personalmente no sé hacer y por lo tanto no puedo enseñaros, pero ahora más adelante os diré cómo podemos intentar hacerlo. Bueno, como veis, los helicópteros no tienen mucho daño tampoco en Bad Company 2. Necesitamos bastantes misiles para darle, a no ser que seamos muy certeros, que no es mi caso, como estáis viendo. Y bueno, lo que consigues más puntos con los helicópteros ligeros, los de ataque. Son ayuda de pasajero y te darán 50 puntos por cada enemigo que mata tu copiloto de artillero. Y bueno, como veis, esta es la cámara del artillero. Lanzamos ráfagas de 3 balas, muy bueno para destruir infantería. Para destruir tanques es mucho mejor los misiles, pero para en un mapa en el que hay muchas casas nos ayudará bastante utilizar el artillero. Y bueno, ahora tenemos el Black Hawk de los Estados Unidos, un helicóptero de transporte que es uno de los mejores de los dos que hay. Para mí es el mejor. El motivo, tenemos, como veis, artillería a los dos lados, dos artilleros que dispararán con una potencia de fuego enorme. Lo bueno de estos helicópteros, podemos transportar hasta 4 personas más nosotros como piloto. 2 irán de artilleros y 2 de pasajeros, los cuales no podrán hacer absolutamente nada. Lo que hay que tener en cuenta con los helicópteros pesados es que no debemos conducirlos igual que los ligeros. ¿Por qué? Porque en este caso el piloto no tiene ningún tipo de ataque, simplemente está de piloto, solo de transportista. Lo único que tienes que hacer es ir lo suficientemente despacio como para que la gente pueda disparar a los objetivos que se mueven, y lo suficientemente deprisa para que no te dé ningún dardo trazador ni te destruya ningún misil. Son más difíciles de manejar, pero si se sabe podemos crear una masacre bastante enorme. Y bueno, aquí como veis los artilleros que tenemos, las dos minigun.
muy buenas para defender bombas, como veis. Este es de un gameplay antiguo que subí al canal. Y son muy potentes, como veis matan de muy pocas balas. Y nos ayudará muchísimo, sobre todo, a defender, como os digo, alguna bomba. Y bueno, en el bando de los rusos tenemos al Jain, el cual sufre una desventaja bastante grande respecto al Black Hawk. Ya lo habéis visto antes, que en el Black Hawk tenemos una potencia de fuego bastante grande con esos dos artilleros a los lados. Sin embargo, en el Jain el piloto no puede disparar absolutamente nada y tendremos solo un artillero abajo, al igual que en Havoc y en el Apache. Y podremos transportar hasta 3 personas más atrás como pasajeros, pero aún así no es nada un buen helicóptero. Simplemente sirve en algunos casos para defender la bomba, pero en los combates uno contra otros helicópteros no nos sirve para nada. No obstante, como helicóptero de transporte es bastante útil, ya que podemos llevar 3 personas atrás. Y como veis, el que va de pasajero no podrá hacer nada más que disparar por las ventanas, pero no tiene ninguna otra función. Para reparar el helicóptero podéis utilizar la herramienta de ingeniero y poder repararlo desde dentro, lo cual es una muy buena idea. Y aquí os vemos la artillería que tiene, que como veis es igual que el Havoc y es exactamente la misma potencia. Y bueno, ahora vamos a ver las especificaciones. Tenemos detector para detectar C4 y minas. Tendremos también más blindaje para tener más vida. Tendremos también más daño en el explosivo del tanque. Tendremos también recarga rápida. Estoy diciendo las especificaciones de los vehículos. También tenemos aquí contramedidas, muy útil en los helicópteros. No podrán trazarnos con el dardo trazador. También tendremos más óptica para tener más zoom. Nos servirá bastante en el UAV y también en los tanques. Y como última tenemos la arma alternativa, la cual dispararemos en helicópteros, una metralleta, el cohete dirigido. Y bueno, ahora vemos lo último que quería traeros. Es un pequeño tutorial lo más básico posible de cómo arrancar el helicóptero. R2 para ir hacia arriba, ¿vale? Parece un poco absurdo, pero mucha gente me lo ha pedido. L2 es para ir para abajo y R2 para subir para arriba, ¿vale? Para rotar hacia los lados tendremos el R hacia un lado y el R hacia otro, el joystick R. Para ir hacia los lados inclinándonos es L para un lado y L para otro, como podéis ver. También para avanzar es muy simple, es muy sencillo. Simplemente tenemos que pulsar el R hacia arriba, el joystick R, inclinarlo un poco hacia arriba sin pasarnos y pulsar R2. Y de este modo avanzaremos hacia adelante. Si por el contrario queremos avanzar hacia detrás, lo único que tendremos que hacer es poner el joystick hacia abajo y pulsar R2. Y bueno, ahora dándoos unos truquitos más avanzados, ¿vale? Sobre cómo dirigir el helicóptero. Deciros que podéis utilizar los dos joysticks poniéndolos hacia adentro para hacer esto que estáis viendo ahora, que es simplemente dar vueltas sobre un mismo punto, que cuando estemos con un helicóptero ligero nos servirá de bastante y así podremos dar vueltas sobre un mismo eje y disparar misiles a la vez. Y bueno, pues nada, espero que os haya gustado el tutorial de helicópteros, like favorito si os ha gustado, espero que os haya gustado este vídeo 100. Y nada, seguiremos mañana con más guías, con más gameplays, con más de lo de siempre. Y nada, lo de siempre, like favoritos y un saludo, chavales.